Hindu singi Vedic yuk haina khangnaba adugumba sangdam kauba yai. Christopta mamang sahi lising amaga samnga asidadi ningthizana wang ulon philosophic dasangi lai puya larik na singba kan iba hawlakle. Christopta mamang sahi lising aniga samnga khara henbagi matamda maitena ningnaramba lainingdi sana mahi lel sidaba asina singba laisol oinai. Mitaigi ipa ipu kaya singna ngasigi taibang pan asigi maramda karamna oirakpa. Mi haiba asina pokpadagi siba nairiba asina singba hiram kayada kupna nainaki. Khudam oina laisongi maramda akuppa kanglub zati kayagi beta kaya laibagum lam asigi puya lairik maram khudingmakki kaya sulairi. Christopta mamang lising anirom asidana sararel sidaba haujikna Guru sidaba haina sukhangnaba kanna ningnaki. Christopta mamang sahi samangagi matam aswaidadi sana mahi pakhangbagi wangu rol darshan ase ningthijana hanadagi hena nganthokpa hore. Maitayna puya lairik idringaigi mamangda ayamba laiwa mantra oina pumnamak sinpha puduna leirammi. Christopta mamang sahi lising amaga sahum maudra mapal asidagidi maitaygi satnabi manat art amasung culture ase kaya mong tana laikre. Khudam oina Christopta mamang sahi sahumukki matamda Bauddha dharma ase kanglei Imphalda vikhu singna kanna sandoki adum oina mag mahayan khide. Matang asidadi maitay singi manat laining laisol matik chana nganthok matam oibana Bauddha dharmana maitay singbu mitahanba ngamkidabani. Mathangda Bauddha dharma se Burma, China, Japan singba yauki. Christagi ahumsuba sadaptida mitay singna subsabada lairol haibadi mantra na singba warol kya maong tana sanakre. Ngasidagi sahi lising amaga sani taramathoigi matamda phambal kakhiba maitaygi ningthau khongteksa yoirenbagi matamda Christopta satret hompugo humdoi. Akoizam tonpoi koba maitaygi maisau amana panthoibi khongul haiba lairik ase hanagi ariba kanglon kayadagi matam aduki satnabi londa adum ithoki. Lairik asimakti bahauda matamgi puyani. Bigyana yumpham oiba lairikni. Asi haina Imphal koba lairikki lamai mangadagi na 3 phawbada sengna hairi. Aibana matuwa tombi. Loina Aihaki moti ngasigi khunai asigi aiba punamakna itihas irakpa matamda khara sok tarik khenabadawna tawbuna usai. Hoi nainaba hena saksinnarakpagi khudambudi oiramba yai. Khangdaba aigi wakhaldadi samamnaba leijabagi maramda akhang ahai kayagi mot laujaraga naina kanglon oina phongdoksabani. Aihakna ijaba amadi samdokpagi itiknasadi. Yamna sengna takpa amasu thengnajai. Maitrabak Manipurda laibak sigi itihas ki mayai sanba matamgi tangkak amada maidingu mayamba natraga karibani was. Christopta lisingamaga satret mapandagina nefuga taret nefuga nipan Maharaj nongpok wairang pamhaiba haina mingthona samjillaga pamhaiba haina hainaba ningthaugi sana haktakta maitaygi khui lairi kayasing mai thaba natraga manghanbagi thodok ama thokhirammi. Hairiba laibak thiriba thodok sibu lai onkrapa maitai ahalaman kayasingna saitharol kumbabagi lamaida yamna seksinna isinduna thambirammi. Maitaygi ariba khui lairi kayagi natraga puyasingi manungda miyat natana atai amatana iduna thambirambagi wafam thengnajadri. Asi haina mateng laukhiba lairikta panlammi. Pamhaiba haibasigi wafam khara mathakta thamjakre. Mapung phana saktakpadi thamjariba atenba wafam kharasini. Mahak maidingu tubi sarairongba Christopta lisingamaga satruk mahaudraga taretagi lisingamaga satret mapangi taloi ani suba sapam janu nongthel chaibina Christopta lisingamaga satruk mahaudraga nithoida pokhi. Mahaki mama tinadaba manaw amasu machal amasu lay. Aduga mama tinadaba manaw nupa ahum su layrammi. Mahaki mama sapam janu nongthel chaibi
Maidingu Tubi Sarai Rongbana Ningthau Oidringaida Christapta Lisingamga Satruk Maudra Tarukta Nongaki Christapta Lisingamga Satret Subna Nipanda Mapabung Ibungogi Guru Rai Banamaligi Masanupa Rai Gangadhar Guru Oiduna Sakta Dharma Devi Kalika Latpa Lainingda Laiming Laukirame Christapta Lisingamga Satret Subna Anida Hawam Sanu Khagi Kaithel Thanbiga Yumban Bagi Punsida Khongdaki Amasung Christapta Lisingamga Satret Subna Mangada Mahaki Taloi Singaloinana Masagi Mayum Lepsiki Mapabung Ibungo Laikidraba Matung Christapta Lisingamga Satret Mapanda Masagi Sahi Kun Subada Ningthau Oiki Sahi Nefu Ningthau Oiduna Palaga Christapta Lisingamga Satret Nefuga Nipanda Ningthau Pambal Thadoki Amasung Lisingamga Satret Yankai Nithoida Masagi Sahi Hompuga Homdoi Subada Nonga Kirame Puya Karino Aibu Kui Laik Singbu Kangnanaba Maitei Longi Wahaini Wahai Singi Matung Ina Pu Haibadi Parol Purol Ya Haibadi Wari Wakong Amasung Likun Kangkhunbu Ya Bahaibadi Listen Insinduna Thamba Hairiba Anisina Punsinaraga Parol Purongi Puarigi Wari Likunbu Isin Kwasinduna Thamba Haibasidagi Asigumusingbu Insinduna Thamba Potlam Singi Manungda Matam Guina Se Senana Singba Iba Nung Kon Dhatuna Singba Iba Natraga Khuigi Oiba Potlam Singbu Khangnei Amadi Puya Haibase Hindu gi Maronda Puran Kawi Larik Haibasina Khwaidigi Ihan Hali Amasung Mase Christapta Lisingamga Satruk Tara Taruktagi Sizinaba Horakpo Oina Piri Maitegi Puya Larik Singase Maitei Mayakna Maitei Londa Iba Kui Larik Oina Lay Adubu Hauziki Matamda Bangali Mayakna Onthoktuna Natraga Mayak Singi Mahot Sindoktuna Ithoknaba Amasung Anambo Oina Puthoktuna Amuk Leire Aduga Puran Sing Sigi Ayambana Asabi Bangali Mayakta Iduna Thambirame Maitei Puya Natraga Larik Singse Makhal Makha Yamna Lay Lengak Longi Lining Longi Wangu Longi Lamit Longi Pambi Makhal Sing Lay Makhal Sing Yumsa Rolgi Lining Longi Sana Khotnabagi Makhal Mathil Kaya Iduna Thambirame Christapta Lisingamga Satret Kuntragani Thoigi Matamda Akhang Ahi Amaiba Amana Masing Lising Mariga Sahum Kungama Thoi Sui Haina Piri Mai Thaki Hairiba Lariki Puyagi Masingna Saniga Supna Mapan Saniga Supna Tariat Oina Mahakna Piri Adubu Larik Sigi Akhang Ahi Singna Pibadadi Christapta Lisingamga Satret Kuntragani Thoida Mai Thaki Larik Masing Samaga Kunni Aduga Thaki Basina Punna Masing Saniga Kunni Haina Su Pali